ukuthi uyathenga i-BM ayidenge sibili i-BM be my wife nangihamba ngezika-Adam ehlala ngiyahlala kangazi kahle mina hlale sizwa kuthiwa baba uGatsheni ngicabanga ukuthi isitshebe esiphekwa next door ngizwa ngomnuko ngiyamuzwa ngijayela kabi umoya azinto ngibona umenzayo naso mana moyo ngeke phela uphumelele ngikhona mina uchiya mina emuva thina safunda sonke uzenza abani okwemota wakho lokho akutsayelele ufe lawe futhi khona enza sala ngikhomba umfazi wakho muhle lo ngihlolela fana ngisha